Qulequtsersimavaa Sapernusup kappialaataa. Ullup aappaanni taalliaata qulequtaraa Silarlummik. Ullut pingajuanni nunamut ikaarluni aallaanialoreerami taalliani qulequtserpaa Pileritooq. Taallarlu aatsaannguaq tusagarput. Qulequtsersimavaa aasami Silagik. Tassa ullut sisamassaanni Nikulaap isumaliutai silagimmut tunngalersimagamik. Naak pujortuleeqqap initaani usseeqisumi kuserpalaaq tusaajuaraluarlugu uppatikkalu issianinni nillertuinnanngorsimagaluartut, Nikolaj taama allappoq. Taamaalilluni uparuuppaatigut silarlukkaluamiluunniit eqqarsaatit aamma silagissisarneqarsinnaammata, soorlu aasap aamma silagissisarnera takorloorlugu. Uangalu maannakkut takorluulikkama ilagaat kangerlunni palliit tamassa kusatseruttortunaasiit. Lullu, taqqava aamma aasartorsuuvoq. Suu, tassa kiisami aasarpugut. Tupinnaannartumik kiattarpoq kisianni unnuami ullaakkut pueqqertaqaaq. Qorsorissorsuanngorpormi aasaq nuna. Aap, taamaappoq kisianni makku alangiarta aputeqaqaat, aputaanngitsoortussaapput. Ilaatigut qinngorput. Aputaalertortaraluarpoq suli tassa aputitaarpoq. Lullu, Arsuup eqqaani palleqarfiit eqqartulaartussaavagut, tassami palleqarfippaaloqarpoq Arsuup eqqaa ilaa. Aap. Tassa ilimasakka apersorlugit. Tissalli eqqaaninngaanniit, Tissalli kangerlua, tamanna Saqqaa. Ilummut tamarmi tassa palleqarpoq. Aamma tassa puiatsit, tamanna Saqqaa. Aammali puiatsit kujammut qaangeraanni kuannit, Tissalli iluaniitsit. Aamma Arsuup eqqaani, Arsuup avannannguani Arfarfik, Arfarfiarsik. Aamma arsaq qaangerlugu ilummut Sarfap iluaninngaanniit tappavunga Bjørndal tungaanut. Tassa tamanna aamma palleqarpoq. Aamma tamanna Ivitsiip ilua, Arsuup kangerlua, tamanna Sermip tungaanut. Aamma alanngivik palleqarunarpoq. Tassa palleqarsuaq naggaqeqqinnaq tamanna. Ivitsuup eqqaa. Aamma Ivitseq qaangerlugu kujammut Qoornoq Ikka, Ikka Qoornorlu. Tassa palleqarput. Kisianni tassa amerlasoorsuakkuutaanngillat, eqimatsakkuutaanngillat immikkoortut kisertitaartut takuneqarsinnaasut, immaqa tassami qaqutigoortuunngillat. Taanna oqaatigisoq Tissaluk. Qaqqarsuup kingittup eqqaaniippoq ilaa? Aa, tassa Sermiliarsip kujataaniippoq. Kingitsup kujatorujussuaniippoq. Aa. Tassa Portugalip Tissalli nunaqarfiata qulaaniittoq. Tissaluttusunnguaq tassa ittarami issileraat taava tissaluussutigisimavaa taanna. Tassa taassuma ilummut kangerlua tassa palleqallattaarpoq tamavimmik. Kisianni tassa imaannguatsiarami kitaani palleqarfiit kujallersaatut taaneqarsinnaannguatsiarpoq Arsuup eqqaa. Taamaattumik tassa immaqa tupinnanngilaq amerlavallaartorsuuneq ajormat. Aap, tassa taamatut tusaamanarpoq. Erseqqissumik ilisimannginnakku sannerit ilua qanorpiaq innersoq, tassa Qoornoq kujammut qaangerlugu. Sannerit ilua immaqa aamma ikittunnguakkuutaani, annikillikkuutaani peqarsimassaaq. Kisianni makkua orpikkat siit allallu soorlu avaalaqissat. Tamakku orpigaanerugunarput Arsuup eqqaani. Aap. Orpigaqarluartaqaat kangerlui ilaa, kisianni kangerlui qinnui. Ilaatigut eqqumiitsunik tamakkoqarluarneq ajorput, soorlu qallunaatsuaqartugut tamakku immaqa. Taamaarsuaq atorluartarsimanerpaa. Kisianni tassa avaalaqiarsuarni Bjørndalimi Kuutsaani peqarpoq. Takkajaarujussuupput. Tamakkua orpikkat akornanni avaalaqiarsuarni taasorunarpaat tamakkua. Kisianni tassa niigaleqisannermi apisartimiinneq patsisaasimagunarluni narlusuuguni takisoorujussuussaagaluarpoq. Kisianni annertunngillat taakku tamakkoqarfik. Aamma ilummukaraanni Taatera inaata eqqaani. Aamma taamaattoqarpoq. Avalaqiarsuit. Avalaqiarsuarnik taasarunarpaat. Takkajaarsuisarput. Tamakkua palliit amerlanngikkaluartut qanga immaqa ilissi meeraagallarassi ilitsoqquppisi immaqa aamma qisussamittut katersortaraat Arsimiut. Aap, tassa ilitsoqqupput 30-kkinni tassa meeraanit nalaani. Sarfap iluani aamma pallarniartaqartarpoq taamanikkut. Tassami tamanna Arsiminngaanniit qanittunnguugami. Aamma immaqa Arfarfiarsumut. Immaqa Arfarfiarsumut saqqaani aamma qutsissiminnginnami taamanikkut. Pallarniartartinneq takusarpunga umiaasami. Kuoqqaatissat. Suu, tassa qitigissuartorunarpaat. Qorsuusorujussuanngorpoq. Nunaqarfipput. Ivikkat qorsooqqissuipput. Aamma innaq qorsooqqissiartuaarpoq. Siallertartuugunik assorsuaq qorsooqqissugaluarpoq kisianni tassa sialeqannginnami nuna panernermi qorsoortilerpoq tamassi. Arsummiu Julius Jakobsen Lullu taama oqaloqatigaarput. Palleq orpik taanna pilutaneruttoraangat aasarissinerani isigalugu qimerloorlugulu qatsutassaanngilaq. Takinersaat meterit pingasut inornagit takissuseqalersarput. Kisiannili naasorsiut paasisaat naapertussagaanni amerlanersaat meterit marluk missiliorlugit takissuseqartarput. Kuoqarfiit eqqaaniikkajunnerupput kuup sinaanni ilaanni ikigisassaanngivittarlutik. Nunatta kimmut sammernani palleqarfiunerusoq. Paamiut pigisaata Maniitsullu pigisaata akornanniippoq. Nunap issup pissusaasa qanoq innerat ilaatigut tamatumani aalajangiisuugajulluni. Palleqarfiilli allat tikitsinnagit atagu erinarsuummik akunniliilaariarta palliit naaffigajunnerummatigit kuui eqqaat. Henrik Lundip taalliaasilaat Nuummi ilinniartut erinarsorpaat kuussuillu kuunnguillu. Arsuit eqqaani palleqarfiit Julius Jakobsenip eqqartormagit tassa paasivarput taqqavani palleqarfiit annertuujunngitsut. Taava avannarpaallariarluta Nuup eqqaa maannakkut tikeriartigu oqaloqatiga Qoorngumi peroriartortuuvoq. Nuullu kangerlua palleqarfippassuaqarpoq, ilaa Adam Lynge? Suu, tassa aamma silataa. Silataa aamma taamaappoq. Tamanna imaattoq. Kangerluit taakkua Qoorngup eqqaaniittut. Iluaniit Kujataani, Uummannap kangiani. Taavalu aamma Qussummi. Taava Qoorngup silataani Saqqaani alannguanilu. Aamma palleqartoqaqaaq. Palleqaqaaq. Portusoorsuanngortartut. Suu, tassa tamaani naalluarfigisartagaanni portusaqaat. Soorlu suatungaani palleqarnerua? Piiarneqajuinnerusut ima portusoorujussuanngortarput. Manna Qoorngup iluani Saqqaa. Palleqarmat Angiussiviup sukitaa Innajuat silataa. Taavalu Innajuattut avannaa Qooqqut. Taavalu Kangiusaq. Qinnguata tungaa. Taava Qinnguatalu silataani Saqqaata tungaa pallilerujussuuvoq. Maani alannguatungaani siunerupput. Palliisinnerup tamani alannguatungaa siunerullutik. Kangiusami. Aamma taamaappoq ima Kangersunermi Saqqaa palleqarneruvoq. Taava aamma tappani qinnguatungaa ujarassuit ilummukartariaat Saqqaatungaa pallertarpassuaqarpoq aamma qinngualumi tamanna. Tappavunga tunummut Issaviup qinnguusaata tamanna Saqqaatungersuaq pallertarpassuaqarpoq Kuatalu eqqa. Taava aamma tassani tamakku tunaginnersut Saqqaatigut tamanna pallilissuupput tamarmik aamma Qussummi, Qussup qinnguata eqqa aamma palleqaqaaq. Ilaa orpippassuaraasavissuusarput. Taamaapput uani Kuussuup pulagiaani seerpassuit palliillu takeqaat, torsoqaat. Tassami tamanna piiarneqarneq portutsittaqaat. Maani Qoorngup silataa Saqqaa aamma pallerpassuaqaraluarami 1950-ianni ikuallannerata. Palliisatsikkamiuk kisianni naaqqipput. Neqinnikasuut eqqaanilu. Palliit aappalaartup eqqaa aamma pallilissuuvoq. Aap, Qoorngup tamaani Kujataani qaqqarsuup. Aap, alannguatungaani. Aap. Alanngumi aamma sunaaffa pallilissuuvoq. Alannguiunnginnami aamma. Aap. Tamanna Seqineq tasamagussi siorarpaannarluni nuusaramiuk tamanna aappalaartup kimmut sammernga. Aappalaartup nuanninngaanniit kujammut taqqavunga pallerpassuaqarpoq. Meeraalluta palliliarfigisarparput ukiumut katersaasarami aamma qisussatut. Tassa iluaqutigisaqaat taamani. Ilaana taamanikkut tassa iluaqutaaqaat ukiussamut pilia ilagisaramikkit. Qoorngup nunaqarfitoqaatissaatit maani eqimattakkaarsuit qaleriissat. Tassa taamanikkut ukialernerani katersaasarput. Majuussorneqaratik aallerfigisaannakkat. Taavalu tassa uagut nukappiaraannitta nalaani tamorasaagut taakkununnga ilioqqartarpagut. Kukkullu taava alla qaleriissaataani ilisisimagaluarutta tassa pigiunnaartarpagut. Taamaappoq. Inatsisit allassimanngitsut taamaapput. Tassa ukiuunera immaqa tamakkiusavillugu tamakkuninnga kukoqqaatissamaataqartarpoq Qoorngummi. Anaam kukoqqaataanngillat. Taamani aamarsuit atugaannginnamut meeraannitta nalaani. Aamaruutissat aamarsuarnik taasarpagut. Taava tamakkua palliit silinnersaat killortarpaat pilattorli imaluunniit ulimallugit. Qissiussassakkuutaarlugit, aminnerit nalluinnarlugit. Pilutaasa tungaaniittut. Taava aamma Qoorngup timaa. Orpippassuit qinnguusaat aamma taama pallerpassuaqarami nammagiartaqaagut. Tamaanga. Inuusuttunngornitta nalaani. Ukiumiluunniit ilaanni aamma immaqa nunguutsisimariarlutik pallernik aallertarput. Suu, tassa Tamaani Tunummut nammagiartarpugut ukiuunerani amigaatigilersimasaraangatsigit. Eqalunnguit qinnguusaat tungaannut pallernik siinillu. Aamma siit eqissannartorsuugamik. Orpippassuit qinnguusaat, orpippassuit. Palliit anginerit sillakullassuanngortarput. Mannguit tungaat sillakullassuanngortarput. Tassami aamma taamanikkut ilaatigut umiatsiaqqaanut imaat peqinganiliunneqartarput. Ima niutaavinik peqinganiliullugit. Aquanut siuanulluunniit. Iluaqutasaqaat ilaatigut qaannat tippissartaarineqartarlutik pingaartumik siit. Tassalu taamanikkut piiarneqangaatsiartaraluaqalutik nungukkiartortunut malunnassanatik. Tassami naaqqittaramik. Naaqqittaramik soorunami tamakku naassuugamik. Suu. Makkua tikinni ajukkamiittut toqunerpassuaqartarput. Aamma tamakkuinnaanngitsut aamma tappavani kangerluppasissumi aamma paaqqullugit. Silinnersaat aamma atorluagaasaqaat. Paaqaqulloqartaqaaq aamma. Suu, maanna ujarassuusaqqaa. Tassami tamakkua ima saqqaatsiat tamakkulissuusaqaat. Tipigilluarlutik. Aamma avaalaqiarpassuit. Ilaana, ilaana avaalaqiarparujoorus. Narsarsuarmi Qussuup qinnguata timaani avaalaqiapiluunersuit oqimattassuakkuutaartut. Mannguit silittaqaat aamma. Tamakkua tassa masanneq ajoramik avaalaqissat. Sussa sialleraluallarput ikuallakkuni tassa qaangiinnaq masattarami. Tamakkua affami qisuginerusarpagut, ima, tamakkoqarfinni avaalaqissat. Maani Qeqertarsuatsiaat aamma eqqaa palleqarfeeqqaat. Kisianni taava imaattumi Allumersani napaartoqarpoq. Napaartoqarsimavoq. Tassa uanga takunngaatigaakka maaniilerama. Qaanniaminnut tippissartarsimammata. Napaartunik. Allumersani. Imaallaat takunngarpugut. Napaartorpaalussuit? Suu. Sikiussaat arlaqaqaat. Soorlu kuannersuut. Arlaqqissaaq. Tassa tamakkua palliit angajoralu imaattumi illunnguusserigatsigit Ilulissarmi pinngukkitaa tungaani tamakkeertaatilluta. Imaat paarlagatitaariaratsigit ilai inittujaarujussuuvoq ilami pallersuit takeqigami. Ammaalunneri paanqutinik avalaqissinillu kallersuinnarlugit. Oqquarujussuaqaaq. Inigissaakasippoq. Ullut pingasut inigaarput tamakkiinnera tamaat. Tuperput uppimmat. Ukiak pullersoriartorluta. Tamanna innajuat tamannatungaanut kangiatungaanut. Qimalarissiuk piiarpisiuk? Piianngilarput. Kisianni kingorna aappaanut tikikkatsigu aqullarsimavoq. Apuutip immaqa naqitsinerat attassinnaasimannginnami. Inuit siullersaata Adamip atia Adam Lynge taama oqaluppalaartipparput. Itsarsuaq sermersuaqarnersuata kingulliup kingornatigut nunarsuup avannaatungaa kiatsikkiartoqqilermat. Nunarput taamanikkut qangarpiaq ilaatigut pallernik naasunikkiartulersimanersoq. Uanga naloqaaq, ilaqaaq. Kisianni ilisimatut misissuisarnermik paasisaa naapertussagaanni ukiut 4000, 5000 missiliorlugit matuma siornatigut nunarput pallinikkiartulersimavoq. Soorlu Nuup eqqaa assersuutigissagaanni. Tamaani kangerluit ilerpasissortaat pallinikkiartulersimappunngooq ukiut 4000 missiliorlugit matuma siornatigut. Aqqut taamanissimaaq kangimut qooqqusaappagut, soorlu tassa paradisiaqqamut. Illalaartut erinarsulaartut naamik kipivoq, ornigarmi qanga qimagukkami. Apoqaagut kiisami ila qooqqutassami, kuuppalaarsuaq nipaarpalaarluni. Niuterput nukingiinnaq, aa una isikkujoq. Sussasorli tan taran taran taran. Taanna erinarsorujoorpara tassa Nuup Kangerluani Qooqqut pillugit erinarsuusiaq. Versit arlaqalaaraluarput. Kisianni versi siulleq kisiat atorujoorpara. Asulu oqaasertaa kingullerpaat puigugakkit tantalaaginnanngortillugit. Taanna erinarsuusiaraara Nuummi ilinniarfissuarmi sorsunnersuit aappaata nalaani ilinniartuunitsinni aasaq ataaseq allortarlugu Qooqqiartitaasaratta. Ilaquttatsinnummi taamanikkut aatsaat tikeraarsinnaataasaratta aasaq allortarlugu. Qooqqullu taakku palleqarfissuummata. Uagut tamakku taamanikkut aningaasarsiutigilaartarpagut. Tassa pallernik killuisitaasaratta ukiorpat ilinniarfissuarmi kukoqqaatissanik. Ilinniarfissuup ulimaatissatsinnit tunisarpaatigut kiilumullu 3 øremik akissarsitsisarpugut pallertaagut. Suleqatigiit marluunngikkaangamik pingasuusarput. Aalaniataarsimariarlutillu ilaatigut 1000 kilo angusinnaasarpaat. Tassalu 3000 øretsiarsuit akissarsiaralugit. Koruuninngorlugit 30 kronit agguagassaralugit. Pingasuugutta tamatta immikkut 10 kronit. Marluugutta 15 kronit. Taamanikkut ukiut 50 missaasa matuma siornatigut aningaasarpassuit. Nuup Kangerluata ilaani Qooqquni taamanikkut pallilissuuvoq. Ullumikkulli pallikinnerulersimanerartarpaat uanga ukiorpaalukasinngortuni takunnginnakku. Aamma ilaannikkut pallertariartitaasarpugut Kangerluarsunnguamut. Ukkusissat kinguttorsuullu akornanni Kangerlunnguamut aamma alianaalluinnaqqissaartumut naggorisumullu. Taava avannarpaallalaariarta Maniitsup pigisaanut. Maniitsup pigisaani aamma palleqarfilissuuvoq. Tamaanilu kangerluit alianaatsorsuit ilaat Kangerlussuatsiaq Kangaamiut eqqannguanniittoq palleqarfiit kitaani avannamut killeqarfigigaat naasorsiut oqaatigisarpaat. Kangerlussuatsiap palleqarfiunera pillugu paasiniaaffigalugu Kangaamiunut telefonerfigaara Taavi, Taavi Petrussen. Kisianni tassa akitinnaq imaattoq oqaasileqatorigavit aamma kalaallisut oqaatsinnik nuannarisaqartuugavit. Kisianni tassa uagut tamakkua pallernik taani ajorpagut. Nunangissanik taasarpagut taakku pisatit. Imaattarput tassa upernaakkut aasamiluunniit aallarluta ingerlaartilluta, akunniinnassatilluta. Kissartuliorsuleraangamik utoqqaat tassa tulakkaangatta oqartarput pallernik katersipallakkallaritsi. Tassa ukua pisarpaat sissami tissarlugit tamakkua orpiit manngukuit allalluunniit. Tassa pallernik tamakku taasarpagut maani uagut. Siulitta taasarpaat. Kisianni tassa uagut tamakku palliartukkasi nunangissanik taasarpagut. Nalugaluarpara qanoq suna ateqaatigisinnerlutigu. Kisianni qujanarluinnarpoq taanna taakku tassa aamma oqaatsit allattorsimaffiini uanga takoreerpara palliit taava aamma nunangissanik taasarsimagaat. Tassa qujanarluinnarpoq illit taanna ilanngukkakku aamma. Inuit ilarpassuisa nalunnguatsiarmassuk. Aap, suu, tassa tamanna Kangerlussuatsiarput ilummut. Paatugaaninngaanniit, isikkivianinngaanniit kujammut. Samminnga tappavunga qinnguata tungaanut. Tamakkuninnga pallernik taasakkassinnik nunangissanik pilissuugut tassa nunaginninnguit qaarsuinnaasarsuugami, qutarluinnaasarsuullutik aamma tannersaa. Nunaginninnguit taama oqaannarutta immaqa. Tamarluinnarmik tassa taamaattunik pallernik naasorpassuaqarpoq, orpippassuaqarpoq. Orpiinnarnik aamma akuleraarlutik. Tamakku nunangiorpassuit sineriaani naasuupput. Nuna annertoorujussuaq qallersimasarlugu. Aa, tassami nunaginnaat tamarluinnaasa ilaatigut qallersimasarpaat. Kisianni tassa aamma nagguit, suna nagguit isarnera aammami naleqqisaarsimassapput. Tupigisarigaana tassa qinnguani avannarlermi. Sissaminngaanniit qummut ujaraaraannavik marrakuluk naamik issortannguaqanngitsoq. Tassa tamanna allaat tassa anngiusarsuanngorlugit tamaani ujaraaqanit marrakulummi pupputtussuissimasaramik. Aammalu nuna taamaattorpa, panerluni. Isugutanniarani malunnartoqarani qorsooqqisseruloortusi anngiusarsuanngorlugit naajoqartarsimasut. Assut kusanartartut. Pingaartumik qangaanerusoq soorlu aamma iluaqutigisarsimassaqigaat qisussatulluunniit. Aap, suu, tassa tusaamavakka kisianni uanga amungajanngilakka, eqqaamasaqavinngilanga tappavunga meeraanitsinni qasigiarniaraangata pulasaaraluarluta katersisarneranik aammami immaqa umiatsiaannarni utsiusaartinnginnamik. Taanna nunangiartariartarsimapput tassa killortugit nikillisaarlugit. Ukiumut qisussatik katersortarsimagaat tusaamavakka. Maannamut pinnersaaqutigalugit uagut upernaat tamaasa aajuaannarpaat tassa pingaartumik apersortittoqartillugu. Aamma qorsunngorlutik kusanartaqigamik. Ila kusanartaqigamik, tassami aamma nuliama piginngitsoorusuttanngitsoq upernaakkut. Annikitsunnguanik peersissukkaanganni imermut ikillugit. Illup iluani tipigequtaasarami aamma tipigissorsuusarami. Aammalu makua pilutakui toqunikut ataanut nakkaanikut. Tassa qanga uagut meeraagallaratta puugarparaangatta. Katersorlugit tiiliugarisarpagut tipigissut mamartut assut. Massakkut naluara taamaaliortoqartarnersoq. Kisianni tassa tiiliorlugit aamma mamarluinnartuupput. Soqutiginassusia tusarlugu. Suli ullumikkut nunangialissuugut Kangerlussuatsiaq. Ila, ila nunangialissuuvoq tassa. Aamma oqaatigerusukkiga tassa meeraagat 40-kkut missaani. Tappavunga qasigiarniartunut aasiit. Tappavaniillu tassalliarusiarsortorpaat kuussuarnik marlunnik ungaleqarlutik akunnera ikuallannikuugami nuna. Tassa 40-kkut missaani, 40 missaani. Tappavaniilluta issuatsiaaraannguaq, saattuarannguaq, qorsooqqissut kisiat naasorigaa ataatamarmi arsaq paarsuaq. Tassa ukiuni kingullerni takusarnerani aamma nunangiaararpassuarnik. Aamma nagguivoq kusanarluinnartut avataaninngaanniit. Soorlu qorsooqqinnerusulluunniit. Tassa immaqa tallissutissarsi suli angusimannginnamikku taamaassutigisimanerpa. Portunersaa portukullapilussuusarpoq. Suu, tassami pingaartumik uani salliarusiarsuit kangiatungaani puilasoortuarput. Kuannerujussuarnik uannili. Taanna uagut meeraanitsinninngaanniit nalunngisarigatsigu tassa. Tappavunga qasigiarniaraangata. Tassa majuarfigalugit. Noorpiaanut pinngikkaluarluta soorunami tassa qappatserfigisarpagut. Aasimarrakulu. Naasut assigiinngitsorpassuit ila avataani kusanartaqaat. Aappalaartut. Aappilliusimasarlutillu, tungujorsisimasarlutillu annertoorujussuit. Naasut assigiinngit- Aammalu taanna tusaamasaq qinorparsi tassani. Kangiusami orpiliassaq qangarpiaq ikkutaanersoq. Eqqaamanngilara aamma naluara. Suli tassani? Aap, tassa 2 meterit missaaniugunarpoq. Massakkut portussuseqarpoq. Soorunami orpiliassanik tikisittakkani ilusartunnik kasaajalluarput, tassa immaqa silaannaap pissusiata pilersitaa. Tassa pingaartumik seqinermut alanngisimasortaa pilutaa innarlusuujunngikkaluarlutik kisianni tassa orpiliassaq. Orpiliassaviuvoq. Takusakka tamakku tikisittakka asserpiaraat. Taannatuarsuaq. Allanik aamma ikkussisarsimagaluarpoq immaqa. Ataasiinnaanngitsoq oqaatigisaraluarpaa immaqa. Naanngitsoorsimanerput imaluunniit. Qanoq naaleqqaarnerani serlersaarfigineq. Naluara kisianni taanna uanga ataaseq. Nalunngilara tusaamavaali aappalumi ikkussuarsimagaluartoq. Taavi, tamakku Kangerlussuatsiaamik nunagissat. Qangami naleqqiullugit, suli tassa qangatulli pilissuuvoq tamakkuninnga nunagissanik. Tassami pilissuuvoq ikiliartunngilaq, soorlu taanna aatsaannguaq oqaatigisara ikuallannikoq aamma taanna nutarterivoq nunagiappassuaqalersitsiussat takisuunik. Kusanartunik tassa tappavunga qummut saqqaatsiarsuaq tamarmi nagguigineqariartortoq. Naasorpassuit eqqarsaatigalugit tassa naasutagatuuni alapernaasilaagassaqattaaraluarpoq ilaatigut tassa Kangerlussuarput pingaartumik taamatut. Palleri avannamut isua aamma qanoq soorpinerpoq. Papaasinialaagassaqattaaraluarpoq. Naggui qanoq ittuusoq. Iluamik erseqqissuit paasillugu. Eqqarsaatigalugu ukua avannaatungitsinni Kangerlussuaq pingaartumillumi aamma Sisimiut kangerlui, Itillit kangerlua taanna kiannikkaarsuaq assut naggorissoq aamma nunagissuaq assut tusaamasarfiginngilluinnaratsigu tamakkoqarnersoq soorlu. Aamma taama qanittigaluni tamakkuninnga naasoqariaannaagaluarpoq. Soorlu Taavi Petersen oqartoq. Uagut kingulliarsuit pallernik taagukkagut siulitta taasarpaat nunagissat. Tamakkualu toqorngi kuussaallutik sissami tissarluusut qisussatut katersortakkatik taasarlugit palliit. Ullumikkullu Sisimiormiut utoqqartariligaasa ilaat oqaloqatigitsiarakku taanna aamma taamatorpiaq oqarpoq. Tassa oqaluppalaarigamiuk qanga namminneq utoqqartatik Sisimiut eqqaannut aallarnilersaaraangamik oqalualaartartunngooq sissami kuuilluunniit akuisa eqqaanni qisussarsiortarlutik tissarlunnik pallernik. Taassuma oqaasii naapertorlugit nunagissat uagut pallertukkagut Sisimiut pigisaanni imannak takussaasuunngillat, qaqutigoortuupput. Qularnanngitsumilli qinaasigaanni ataasiakkaanik imaluunniit arlaqarpallaanngitsunik tamanna tamaani nassaassaqartarsinnaagaluarluni immaqa. Tassa kitaani palleqarfiviusumik taaneqarsinnaasoq Paamiut pigisaanniit avannamut Maniitsup pigisaanut isulippoq. Immaqali tassannga avannarpasinnerusup ilaani ataasiakkaanik palleqartarsinnaalluni nunangiaqartarunarluni. Soorlutaaq kujasinnerusumi Paamiut pigisaat kujataani ataasiakkaaqartoq oqaatigisaraat. Tamannali maannakkut imannarsuaq isumaliutersuutiginagu tamaanga killiinnarallartigu. Tassami nunarput Kalaallit Nunaat angeqimmat massami nunarsuarmi qeqertat annersarimmassuk. Immaqa tamanna tamaani palleqarnissaani ilimananngitsuusaani ataasiakkaaqarsinnaavoq. Taamalu oqallaatigaluta appisiinnaqisiuk Vaakat Orkesterit atugassaallu ateqarpoq Kuussuup sinaani. Taava atagu maannakkuussuup sinaa qimalaariarlugu orpiit allat saalaariartigik. Tamatuma pivakka orpiit ikkussukkat. Orpinnik nunatsinni ikkussuineq pilersaarusiukkami ingerlassaq ukiut 35 missiliorlugit matuma siornatigut aallartippoq. Tamatumanilu aallaqqaataaniilli suleqataavoq Poul Bjerge, Pouli. Upernaviarsuummullu telefonerfigaara aperalugulu. Pouli, orpiit ikkussukkasi Upernaviarsummi nutaanerit tamakku qanoq massakkut ippat? Tassa pitsaaqqaat, tassa naalluarput. Siorna aasaq pitsaannarmik tassa tamarmik inersimapput. Kingusikkaluarpoq ukioq manna, kisianni massakkut naalluarput. Neriuppunga aamma ukioq manna inersinnaasimassapput. Takkajaakasinngorpat? Ja, tassami. Taakku ilaat 20 centimeter ukiumut alliartarput. Aap. Assigiinngitsuupput suunukua? Tassa assigiinngitsut pingasut pitsaannarpaapput. Tassa lærketræ Sibiriaminngaanniit, taava hvidgran og sitkagran Alaskaminngaanniit, aamma immannguaq rødgranimik peqarpugut Norgeminngaanniit. Aap. Taava aamma sallilikkiassanik fyrinik? Ja. Poulip taakkua taagugai tassa hvidgran, sitkagran, rødgran, tassa orpiliassanik taasartakkagut assigiinngitsut. Tassa Upernaviarsummi taanna planteskole orpinnaasunillu misileraaffik ingerlalluartukulassuuvoq. Ja, tassami ingerlalluarpoq. Tassa taakku orpiit ila tamaani ikkussartarparput mistbænkimi. Ukiut marluk mistbænkimiittarput. Taava silami ilisarparput, ukiut marluk silamiillutik kangallumi nuussapput. Makkua orpiit assigiinngitsut siusinnerusukkut ikkussugaareersimasut ilaatigut ukiut 30, 35 matuma siornatigut. Alakkartarpisigit ilaanni, qanormita ippat? Tassa ajunngilluinnarpoq. Tassa siullerpaamik ikkussarparput 1955 nalaani sibirisk lærke. Anginerpaamik massakkut 7 meteriupput. Kakkaak. Tassa qassiarsat qinnguaniipput. Qalassiarsat. Aap. Taava hvidgran og sitkagran. Tassa 1960-imi siullerpaamik ikkussarput. Tassa massakkut 4,5 meteriupput anginerpaat. Taakku sumiippat? Tasermiuni. Aap. Kuussuup eqqaani Tasermiuni, Nanortalik Tasermiuni. Eqqaamanerlunngikkukku, Pouli, Tasermiut eqqaanni ikkussuiffiit arlariiugamik marluugamik. Ja, tassami ungaleqarpugut tassani marluk, kisianni ungasippallaaq qanittuarakasiipput. Aap. Orpippassuarakasinngorput. Tassami soorlu orpippassuarmiilluni massakkut. Qanoq alutornartigu. Ja. Taakku Tasermiut eqqaariarakkit ilaanni immaqa alakkartarpatit qinnguani orpiit, birketræet. Ja. Taakku aamma ajunngillat tassa namminnaasut tassani. Siorna takunngilaq, kisianni siornaaq tassa ajunngillat tamarmik tassa ajunngillat. Taakku angisoorujorujussuupput ilaat 10 meter. Portususeqarlutik. 10 meter, ja. Ajunngeqaaq. Imaattumik aamma Igaliku avannannguani Itillimi aamma ikkussuaqartoq eqqaamaniarpara. Tassa taamani tikilluta Danmarkiminngaanniit 1953-imi taanna orpiaqqat tassani Itillimi ikkussuivarput. Kisianni amerlappallaaqqaaq qangali qimapparput. Aa, pitsaanngilaq taanna. Tassa taanna inaat pitsaanngilaq, massakkut orpeqanngilaq taanna. Tamarmik piiarneqaramik? Tamarmik, taakku ilaat toqupput, ilaat piiarnikuupput, Qalassiarsannut nuusimapput. Qanormitaava amerlatigisuni massakkut orpiuteqalerpisi ikkussukkanik, immaqa kisitsisinngorlugit immaqa taajuminaakkaluarput? 100.000 sinneqalaarpoq. Kakkaak. Kisianni tassa soorlu orpippassuarnik eqqarsaatigillugu amerlavallaanngillat. Kisianni misilerparput ila ukiut tamaasa tassa 2-3000 ikkussortarparput. Ilaanni 5-10.000. Kisianni amallakuluunngillat. Tassalu, tassa oqarnittut ukiumut agguaqatigiissillugu 10 centimeter missaani alleriartarpoq. Tassami siullermik, ukiut siulliit immaqa singallasarput. Ila taava qulinik 15, 10-15 ukioqarluni tassa immaqa 10 centimeter. Taava massakkut ila 20 centimeter ukiumut alliartarput. Kisianni imaappoq soorlu ikkussorlugu ukiut marluk pingasut soorlu uningajaavipput ila. Taava aatsaat ingerlalerput. Soorlu Norge avannaani, Sverige avannaani, aap tassa taamaapput. Taanna orpeqaqaaq kisianni tassa aamma kigaativarakasimmik ingerlapput siullermik. Tamakkua orpiit ikkussukkat tassa kujataaniinnangajak ipput. Nuup eqqaani ikkussuaqanngilasi? Qooqqummi ikkussuilaarpugut 1900 qassiinerpoq. Immaqa 85, 1985 eqqaaninnguatsiarpoq. Kisianni kingorna uanga takunngilakka. Kisianni tusarpara tassa portuallaanngillat kisianni qorsuupput aamma ingerlalerput massakkut. Tassani ikkussukkasi aamma amerlaaluttukasigaluarput? Qassiinerpoq tassa taamani immaqa 3000 missaaninnguatsiarpoq. Tassa hotel ungasippallaanngitsumik tassa hotel tunuani. Aamma avannarpasinnerusumi eqqaamanerlunngikkukku misiligaluartoqarsimasoraara Kangerlussuup Søndre Stormfjord eqqaani. Ja, tassa taanna orpiliaritsi Danmarkiminngaanniit Søren Ødum tassani ikkussornikuuvoq. Kisianni amerlanerpaat pitsaanngillat. Immannguaq uuma massakkut taanna immaqa ila misileqqissanngilaq. Ima ukiunera issippallaartaqigami? Taanna peqqutaanngilaq kisianni aasaq tassa immaqa qaammatit pingasuinnaat aasaavoq. Tassa qaammatit sisamat aasaassagaluarpoq. Pouli, orpinik ikkussuisarnissinni ukiuni kingulliunerusuni pingaartumik Islandimiut suleqatigilluartarpasi ilaa? Ja, assut. Tassa aamma orpiit ilaanni Islandiminngaanniit pisarparput aamma frø. Aamma pisarparput Islandiminngaanniit. Tassalu taama suleqatigiittuassuusi? Ja. Kisianni ilissi nammineq aamma misilittakkasi nikagisassaajunnaarunarput. Orpilerillaqqissipilussuanngorpusi. Ja. Illimmi aamma tamakkuleernermi ila ilinniarsimasuugut, Poul? Ja, Danmarkimi ilinniarnikuuvunga uanga. Orpilerisuuvunga Danmarkiminngaanniit. Tamakku orpiit ikkussukkat qaqugu taava iluaqutigilaalersinnaajumaarpagut? Tassa amallakuluunnginnami ila kisianni tassa massakkut ila ungallinni napasuani atorsinnaagaluarput. Aamma ila orpiliassanik atorsinnaagaluarput. Kisianni immaqa taakku ikkussukkat suli piiarneqarnavianngillat. Takussavarput qanoq angitigisinnaasinnaasarput. Tassa orpiliassarsiniarsinnaanngikkallassaagut suli ukiorpaalunni immaqa nunatsinni naasunik. Tassami peqalaarsinnaagaluarpoq aamma soorlu Tasiusaq aamma Qassiarsuk tassa atuarfiat orpiliassanik pisimapput kisianni amallakuluunnginnami. Inunnut nalinginnaq nioqqutigineqarsinnaanngikkallarpoq soorunami. Ja. Poul Bjerre. Taamatut oqaloqatigiitsiarlugu aallakaatitaq tassunga naavarput. Tassalu sussasialuit tukkaluarpata 1992-imi ulloriannguaq Kristiansenip aallakaatitassiaa.